So I guess that's why in suburbs, I guess they set up the industry area. It's like in Bangalore, they have this electronic city. So I guess it's the same concept. Where I live outside of Chicago. Are you in Oklahoma? Yeah. Okay. It's crazy. How'd you end up in Oklahoma? ไม่กินนามีไม่กินครับ เอาอะไร พี่พายุก็ไม่กินครับถือเฉยๆครับ ลำใหญ่อะครับ แล้วไหนลำเล็ก อันนี้ลำใหญ่แล้วอันไหนลำเล็ก เอาน้องใหญ่นะไอ้น้องใหญ่พี่นนดูพี่นันดูพี่ดูดู In New Mexico, the part of we have annual trivia. ให้นั่งยืนนั่งวิน How about mountain? Montana, we have อินต้องยืน ACL resources. And now we have Michael Sirocco, who is an ACS. And then Mary has, I can't remember. เดี๋ยวเป็นอะไรเอาเป็นได เครื่องบินนะครับ เอาเป็นแล้ว So we have Justin out here in his turn. Yeah. And then there's the one. Well, I'm like, good one. I got like 2,700 movies on my server at home. I just downloaded. You gotta have a football 24. Yeah. Oh, Spy Who Dumped Me is good too. Was it? Yes. I'll be interested in the Pikachu. So I guess we are going to go huddle around. We'll all sit around him. No. I'll go behind him. I'll be right back. Yes, Is it like watching? This is good alone time. Yeah. บันนี้มามีบันนี้ บัสเหรอครับ So basically we get on ไหน the ครับ plane บัส and พี่ I พายุ don't know you, I was you just don't gonna know say me. we get on the plane and we don't know each other. Well, you can say, hey, what's up? Oh, yeah. On the way to the bathroom. Let's see who you in for. It's serious. Okay. นั่นมันกระดาษป้ากินเค้กสิกินกระดาษทำไม เอา So they need เอาคายมา มันมีกระดาษ I don't know. Yeah, and it's weird because I went on and I changed my seat on the guitar, but the way I picked it, it had me over here. But now when I look, เอา that's the one with หมด the comedian who just got in the car wreck. Oh, no. I can never remember. I don't remember. Really short way. Yeah, yeah. เอา Never remember his name. อะไรหมุน Yes, อัน Vinci. Yes. Yeah. I never remember the name. นักขึ้นแล้วนักขึ้นแล้ว อ๋อ มีเครื่องขึ้นครับ You downloaded the นักขึ้นแล้วนะครับ ผม It's good. It's really good. You never know what. เดี๋ยวนักขึ้นแล้วนะเดี๋ยว โอเคครับผม นี่อันนี้ตัวเราแล้วตัวเรา Like when I'm in Chicago, I just stream from my house. Really? แล้ว That's for just ป้าบอกใคร and บอกใคร กระเป๋าผู้โดยสารคนอื่นเขา your seats are gonna be more angled. So that one was kind of weird for me because สายฟ้าไม่กระทืบเท้าครับ so when you're going up, Yeah. it's more like I'm going up and sideways to my right. So ว่าว่า เอ๊ะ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  no Bye.